Feliz djarumingu! Mi ta spera ku tur hende ta bon. Bon bini den mi studio. Kaminda ku mi ta bai kompartí di tur kos un diki ku boso. Ki mi tin pa papia pa bosan? Awe mi kere duna bosan mi pensamentu i perspektiv riba un video. So e video aki ta un video ku un señor a pone riba social media atrobe anto hopi hende a reclama a reclama e cos ke el a bisa porque a duna nan reactie anto nan ta ta heel veel mensen tabata gewoon contra di e cos ke el a bisa dus laga nos ban wak e video anto despues mi ta duna bo sa mi perspectiva y pensamiento riba esaki. Baby, I could be out with my friends and we could be having a blast. But the minute that my man calls, hello, you say what? You want me to come with? I'm out. Mid turn up. Ah, I'm out. Period. They be like, where you going? To my man. To my man. Uh, you always with him. You was just with him. I, I don't care. I'm gonna be with him. And I'm gonna be with him again after that. And again after that. And again after that. Cause that's my man. I'm out. Turn up with y'all later. I'll see y'all later. Period. Like Esnan ku no ta bon na ingles mi ta duna den grote lijn kiko e señora a kaba bisa. E señora ta bisando ku si e sali ku su amiganan anto su guy bel pa bis'é ku por ta e guy tin p'e bin hasi algo o whatever. Anto e ta bisa mi amiganan ayo e ta bai seka su gai. Anto di mesmo mensahe mi ta bis'é, yeah, bo ta bore bai seka e gai trobe pa pa kabi sali seka dje bla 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 i anto e ta bisa ku e don't care ku e ta bisa nan ayo e ta bai na su gai. Anto e video aki ta un video ku Hopi hende a comenta riba dje pasobra nan ta haña ta skandalig, anto foral hende muhé atrobe. Manera mi a bisa boso hende muhénan ami no tin nada kontra di bosnan, mi a bisa bosnan ami stima hende muhé, mi no ta reclama mi ta reclama bosnan, ofende, tira puña, mi a bisa bosnan no ta esei ta intencion, solamente pone luz riba e kosnan, anto tur bia ta toevallig. Mi ta bisa bosnan e konan manera nan ta pero e ta sali manera e ko ku mi ta konta di bosnan pero mi ta sigurá bosnan ami no ta konta di bosnan pero es gewoon de feit. Anto mi ta laga e e pareha aki mes konta bosnan ku ta asina ta dus laga nos bai wak ku nan mes ta konta kiko ta e eksperensia ku nan haña ku e video. I know y'all been looking at the shade shade room Instagram. Keisha even posted it. She made a video saying that when her boyfriend or man, fiance, whoever calls or whatever, that she's leaving her friends. And the internet is in a frenzy about it. I'm talking about they are mad about it. So I want to know y'all opinions, and I kind of want to know more of Keisha's opinion because now you see what other girls are saying. So what you think about the girls, you know, the girls that saying like you lame for that. Kada ten ki mi ta bisa, kada ten ki la bisa. E di sosan no ta ami ta bisa ku manera ku mi ta konta di hende muhé, pero ta asina ta, ta feit. Pòshi hende muhé ta haña ku ta skandalig, pasobra e muhé ta bisa ku e ta bai laga su amiganan. Tur ki ora ku e gai mester bèl'e, anto e ta laga e amiganan bisa amiganan ayo, e ta bai na su seka su kai. Pòshi hende muhé a bai flou, pasobra nan ta haña kos ta skandal. Anto wanneer mi a bisa bosnan ku ami no ta komprondé kon hende ta keda pretendé kos ora ta bai over di tuma desishon. E kos ei ta kos ku ainda mi ta haña fasinera pasobra mi ta keda bisa bosnan ora ta bai over di tuma desishon. Otro hende no bosa no por pretende cuenti cu hende tin cu haci cu cu bosa ta pretende no ta make no sense. So mi ta keda bisa tuma decision ta baseer riba consecuencia ki influencia esaki tin riba bo bida. Des tur hende tin rek di tuma nan decision no ta make no sense cu hende ta bisa bo cu e cosa bo ta decision bo ta tuma no ta make no sense. Ok, por ta un desishon ku abo lo no a tuma, ta klòp. Pero pa bai derigá, bai flou, rabia, kuminsá, manera mi a bisa boso, kuminsá ataká, whatever, no ta make no sense pa ami. Pasobra mi ta bisa, mi ta kere bisa boso, mi ta haña kos fasinerend kon hende ta kue un kos ku ta subjectief. Nan ta kue kos i un feit. Personanan ku no sa ki ta subjektif, mi ta laga bo laga fi splika bosan ta kiko ta subjektif. Fi betekenis van subjektif. Subjectief houdt in dat iets vanuit persoonlijk oogpunt wordt beoordeeld of gezien, het heeft betrekking op de eigen smaak of voorkeur. Nan a tende kiko ta e betekenis ei? Ta nifiká ku ta un kos ku ta persoonlijk, loke ku abo ta pensa òf sinti òf whatever. E kos ei no ta un feit. Des ku abo ta haña ku e kos ei no mester ta asina ei, esei ta abo. Si abo ta haña ku un kos ta mahos. Esei ta abo, e ke no ta bira un feit ku e kos ei ta mahos, pasobra abo ta hei mahos, awor ta un feit ku tur hende tin ku hei mahos. I men koke kos aki tambe, ku si abo ta haña ku no ta make no sense, bo no por hasi un feit a pesar tur hende tin ku haña ku no ta make no sense. Serieus ta bisa bosan, e ta konekta ku algo ku ta keda pensa fasinera mi, pasobra mi ta bisa bosan atrobe un bia mas. Mi sa ku si e kos aki ta ta andersom, niun niun di e muhénan aki lo no a ni pensa dos bia over. Pasobra si ta un hende e muhé a bisa ku ku e si e bèl e gai tin ku wak pa e laga tur e amigunan kai pa e bin kas kaché, e bisa bo kai sigur tur hende muhé lo a haña e kos ei geweldig. Santa e zo hoort het. E kai tin ku binka seke e muhé whatever. Pero ora ta bai andersom gelijk e kos no ta klop. E kos mi ta haña fasinerend. Pero wanneer mi a bisa bosnan e muhé ami no tin nada kontra bosnan. Ami no ta ofendé niun hende. Mi a bisa bosnan ami stima bosnan. Pero ami ta dispone lus riba e kosnan. Mi ta hoop ku lo ta voorwerk. Anto despues disidí ki ta hasi informashon. Serieus. Pasobra si e muhé ke a disidí ku ta esei e ta hasi, no tin nada verkeerd aan. Pasobra e sa ta kiko ta e konsekuensha, e sa ta ki influensha ku tin riba su bida. E sa ku si mi ke esaki, mi tin willing pa hasi esaki. Ta te koe mi ta keda bisa, e common sense ei is weg. Ta p'esei mi ta preocupa serieus. Pero esaki ta mi pensamentu, mi perspectiva riba esaki. Manera mi a bisa boso, mi ta altijd open pa hendenan ku ke kompartí nan pensamentu, perspektiva, kosnan ku ami. Manera mi a bisa bo stan, laga mi sa, ami altyd mi ke verbreed mi perspektiva riba kos. Esnan ku ke pone nan komentario den e reaksi, pasobra mi sa mi ta altyd for open pa ta asina tambe por bin un diskushon op gang. Helemaal niks mis mee. Dus altijd welkom. Personanan ku ta wak mi videonan, si ainda bosan no a subscribe of aboneer riba mi kanal, kòrda bes esaki, kòrda primi riba e notifikasi bèl, pone riba all, ya pa asina mi pone un video bo no pèrdè nada nada. I tambe ku si bo ta gusta mi videonan kòrda. dal riba e duim omhoog. Ya pa asina e motivá mi, pa asina mi keda kompartí ku bosnan mi pensamentu, mi perspektiva riba kos. I tambe keda pendiente, keda pendiente pasobra otro siman lo mi bai, lo mi bai tin e Vaderdag Special Edition. So mi ta bai duna Mi a sa mi como duna dia di mama lo mi duna dia di tata tambe e oportunidad di vakantie pa Shen Florin pa asina mi a bisa beperk un hende su su damage cu ta haci riba vaderdag. Nos keda pendiente p'esey manera boso ta mira e ta bay over cu e ta bay over di safe pero ainda mi no ta verklap. Ta kiko ta e kos ku tin bes sosodé? Esei boso ta tende otro siman kon esaki ta bai den su wèrking. Ta kiko boso tin ku hasi pa asina bai mak kans riba e shen florin? Pero di mes e tin ta maka si ku e safe. Dus te aki nan mi ta yega awe. Kòrda bai poko poko, kuida kurpa. Y lo mi mira boso den próximo video.